sakho. Manje sihamba siyenze i-DNA test efunwa yilo. Hawu mama. Lo mfana wakwaGumede uyacanasa la esitradini. Intsha umqondo ngoba nake efumbathiswa imali. Vuma Pondo, uwumdayisi. Besivumelene-ke ngokuthi asizulivula icala. Ngizihamba ngiyilanda into yenu. Ngizihamba ngiyilanda. Iround elandelayo kumina. Aziwe! USipho unikele ngempahla zakhe zokugqoka. Bengifuna ispace sempahla ezintsha. Le mali oyishiyele ubaba wakho yokuthi wena wenze njani? Wenza izinto ezibalulekile. Angiyena uGumede mina, futhi angisoze ngenza lento eyenziwa uGumede. Ngicela ungivumele nje ngikunakekele, ngikunike le mpilo ekufanele wena. Ngiyakucela. Ngingabuzi mina ufuna ukungibulala. Uyobulala. Uyabethini? Ifoni yami. Hawu manje lo. Hayi awukahle. Angithabona sicela ngihambe. Yini manje? Kanti usiyazi ufuna ukuhamba ufuna ukulungisela iy'ngane zakhe. Anti siyazi. Kulungile, kulungile sithando sami nje ukuthi ngiyakujabulela ukuba khona kwakho la ekhaya. Nami ngiyakujabulela noma nje ungiphoqile ngoba uyaphoqana wena. Awukahle yini bungafuni nawe. Hayi suka bengitiya mshawo umoya ukuthi bengingazi awungiyeki. Hayi. Kade ngikhathele kabi. Hayibo. Kunani la? Vula uzobona. Hawu. Yithikithi lebhasi nje leli. LeGoli. Hawu, sithando sami. Khuluma. Sithando sami angifuni uzizwe ngathi othandweni lwethu usejele. Futhi angifuni uzizwe ngathi uyinto nje eyindoda engendoda yalutho. Ngizoma nawe, ngizokweseka. Uzube le ndoda ufisa ukuba yona. Ngisho kuthiwa kubiza ukuthi ngikudedele, ngikukhulule uhambe. Uyohlala koGoli ngisale mina la emakhaya. Anginenkinga ngizokwenza lokho. Nisiqiniseke ngalawo mazwi ashoyo. Hamba usebenzele umndeni wethu, Mahlase. Hamba usebenzele umndeni wethu. Ubhuti wami nami uyothenga lulama. Nami ngizokhuphuka ngize eGoli. Ngiyabonga, Magumede. Ngiyakuthanda ezwa. Nami ngiyakuthanda, Bovungane. Kakhulu futhi. Sala. La kahle ade ungibiza shuka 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 la kahle shuka la. Uyangizwe mina boy. Xola Nosiphola, ngidinga ukukhuluma nani manje. Wozani la. Usisi La. wakho. Ufunani manje uXolile? Ufunani lona? Yini nina nobabili? Uyabona le mali eniyithathe kuThembi, ngidinga ukuthi ngibuyisele kuyena njengamanje. Namhlanje. Babo, lalela-ke ntomkulu. Uyabona-ke, yabona nje ngeke leyo nto yenzeka. Lalela-ke. Wena ulokhu uzenza ngcono la uzozenza ngcono ngathi uThembi uyamthanda, uyamthanda, kanti uyamkhamandela. Kanti nawe uyibhekile ngalo khathi wale mali. Into engiyifunayo la ukuthi niyeke lento eniyenzayo bafethu. Lalela la. Thina ila saqala-ke ntomkulu uyezwa. Umthetho wakho ukhuluma ngani? Lalela, uyabona le moto ahamba ngayo lo mfana? Yeah. Siyoyilanda leya moto. Mtshele, Sekuyekashabalala. Mtshele boy. Sihamba ngayo la ingane zasenquthu. Wazobuye lo mqondo wena la ngoba ngizothi ngisuka bengitshela wonke lo muntu la ukuthi wena ungqondongqondo wale Oh, yonke. wena oqale le nto wena. Ehhe. Lalela la ngaloku uzophapha la wena Xoli futhi awugoduke uye ekhaya. Goduka. Ngiphuzise ngokuthula. Usishiye thina siqhubeke la. Hawu. Senje izinto zethu. Hey matata, Bashabalala. Ke ngiphuze kahle nje ngokuthula. Uzosibangela umsindo bese Goduka sakwazi uye ukujabula nezinsizwa la. Hawu. Amalanga awafani we, izinsuku azifani we, izikhathi azifani we, hlangana nenomoya. Amalanga awafani we, izinsuku azifani we, izikhathi azifani. Casulo sami Okay. Ma, Yeah. manje imali. Imali yenze njani? Ukuthi wena mama bengifuna ukuthi eyami imali ivele uyifake kwi-account yabo yami, ngoba nama-plans mama amele ngiwenze nje fast fast. Ya, neyami ma ngiyayicela. Khohlwane. Hawu, kanjani manje ma? Aninike. Nazi nina ngemali nina. Hawu, asazi izinto ey'ningi ma ngemali, kodwa siyazi ukuthi imali eyethu. Siyayicela-ke ma imali esishiyelwe ubaba. Yes. Okokuqala nje lokunganizala. Anikaze nje nithinte ngisho itawu empilweni yenu. Itawu nje leli. So sengibona ukuthi manje senikhulile nibadala ama-hundreds, ama-thousand nizowaphatha. Leyo mali nje qeda yena engapheli ngisho iviki. Hayi mama, hayi mama, unayisho lento oyishoyo. And ma ake sithi wena uyacabanga ukuthi sizoyiqeda ngeviki, but thina ma si-matured, angeke siyiqede kuphela iviki, mtshele Sipho. Matured. Yini? Mina ngazi abantu abamoshwe imali, abamosha abaqeda ngiyabaphupha, ngiyafinish. Nangu nje. UThembi, Sabelo. Baphi? 20 million. Hayi mama, hayi. Wonke bawuqeda. So nina nibona ukuthi ngcono. Hayi mama, hayi mina mama, hayi ngeke mina mama. Kumele uma usinike imali yethu mama. Yithi kumele siyi-decide ukuthi senzani ngemali. And futhi mina mama ngifuna ukuthenga impahla. Ya. Bhedela la nini. Kumele ukhulume uqhaqheni. Qala uyabuya nje futhi umama namuhla. Ngoba sengena la emagcekeni umfana wami umama. Yonke into ibuyele esimeni sayo. Baba. Hayi, ngijabulisa ukubona uhleka nje. Nangu umfana wami. Nangu umfana wami nje. Gijima phela, gijima phela baba akubone. Ha ha ha. Hey, khula umuntu ubani? Waza phela baba akubone. Wanesinomfu nje mfana wami. Suka sinandaba nawe. Hawu, kahle bo, wena, kahle bo. Uyafola la. Bafazini bakho. Ya, mshana. Usala. Ngiyabona. Wayikhetha mfana wami. Ejuni. Yazi udlala ibhola. Eh wena ubaba ukhuluma nawe. Yazi udlala ibhola. Awukhahlele la ngibona. Khahlela. Khahlela lapho ngibona. Hayi, hayi. We. Uzohlalela icase. Uzohlalela icase. Uzohlalela icase wena. Awukhahlele futhi. Hayi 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 hayi. Bona ubaba wakho. Bona ubaba wakho. Hayi, wena thi maxola imizidlala imodelo, sidlala imizi nono. Hayi ngeke bo. Kodwa akazukhahlela phela ibhola. Hayi buka. Ningangibuyiseli ingane, ningangibuyiseli nje ingane. Kunzima wenzani? Wena kusuka ibhola. Bengithi ngifuna ukushaya into ebuya kanje. Awucabangi kodwa ukumnikeza phela. Hawu oyingane. Hayi bo, ngicela umbuke, umbuke. Sikole buka. Mina nje nengane. Umuntu okudlala ngami nawu usabela sibanga ibhola. Hawu. Yini esifihlwe manje? Yini nje? Hey, Maxola ungathi. Awu kahle. Mina benginakho athi ngiyobuyela ezingubo. Yini? Yini? Yini lena masisi? Wele ngingachaza. Cha. Cela uchaze. Sabela, uthusa ingane manje. Ungani nginethuna ebhalwe igama likababa la. Xoli. Uzongibuka ungihlahlela amehlo. Yindaba khona intshela yethuna la. Wele ngingachaza. Chazela. Ubaba esaphila masisi. Sabela, ngicela uhlise umoya. Awungitshela ngehlisa umoya cela empunzini. Awungitshela ngehlisa umoya. Wena ngitshela ukuthi indaba lethi iqalekiso ekhaya. Cha, angilethi iqalekiso wele. Chazele! Into ecabangayo. Yini engicabangayo? Ngitshela ukuthi ngiyicabangayo. Ithuna likababa lela kithi. Awukwazi. Intshela ibhala igama la. Awucabanga kahle manje, okwamanje awucabanga kahle. Ucabanga kanjani kahle? Ucabanga kanjani kahle? Ngifuna ukubona usisi wami. Sabela, awukahle, uhlise umoya. Ngichazele wena. Cha, akuyona into Yini khona ngithi siyakubuza nasi nesithombe la. Yini le? Yini le Thembi? Yini le? Yini le? Awukudluka wena yini le? Yini lena? Uzufaka nesithombe sikababa etsheni ubaba esaphile. Hlisa umoya mfowethu, ngiyacela. Thembi. Ngisonda le ndlela ubaba. Ngisonda le ndlela uthi ufuna ubaba ethefile Thembi. Nawu hamba endlini. Hamba endlini. Hamba. Uthembi wena yini? Sabela, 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 awukahle. Awukahle. Awukahle nawe. Uyasho ukuthi uzochaza nje Sabela. Ngeke uzochaza. Shukela. Shukela ngicela udedela. Shukela ngicela udedela. Yazosarara-ke lapha endlini zey'ngane-ke manje-ke seyibukisa ngami, ayisangilaleli, ayisangizwa. Indaba nje inemali kuphela. Yazi ukuthi lapha endlini mina angiseyilutho. Hayi, baqinisile ukuthi imali iyamshintsha umuntu. Hayi, futhi-ke imshintshe ngempela umuntu imali wesara, and he, lezi y'ngane zariji ngempela, yazi. Indlela eseyidelela ngayo. Aziyideleli, aziyideleli kanje. Yabona mnganami, uma kuthiwa bengezona iy'nseka ukuthi ngabazala. Hhayi shem, ngabe mina ngabe kade ngahamba ngaduka, ngangatholakala. Hayibo. Yazi obaba laba abazali iy'ngane bese bayishiya bahambe bajuke nje, hhayi njengamanje angibasoli. Hhayi, angibasoli shem. Indaba pho uvele ungenzi kanjalo. Ehhe, uvele ubhukhe nje mngani wami, uhambe uyohlala upholisa ingqondo. Nazo lezi ngane zike ziyibone ukuthi ziyini ngaphandle kwakho. Yo, uyabona uma kuthiwa nginayo imali. Ngine imali nje yokuhamba impela, ngihambe nami ngiyopepe, ngiye ngabe ngiyakwenza lokho esara, ngihambe nje. Kodwa-ke phela ngoba nakho anginayo imali. Kanti-ke futhi nje angifuni kwakuhamba-ke nje, angifuni kuya ndawo, anginanhliziyo. Oh, ngizobe ngikubona. Oh. Oh, okay mngani wami. Hello? Yebo, uyena okhuluma into, he. Yes, he, mina ofonile wacela ukubheka indawo yokuhlala. Yeah, wena ngicela ukuyibona. Yeah. Ngiyabonga. Shukela udokotela wangixwayisa. Washo wathi isimo saSabelo sobhebhetheka. Nakhu manje sebhebhetheka sibhekile. Mina angisazi ngempela ngizoyithini, ngizizwa ngiphelelwa amandla. Ngibona ngathi ayikho enye into esisengayenza manje. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi umuntu amukele ukuthi simdedele uSabelo ahambe esibhedlela senhle. Ahambe esibhedlela sabantu abaphazamisekile ekhanda. Isiqiniseko ukuthi ufuna ukuthatha leso sinqumo. uSabelo ngiyamthanda futhi ngimthanda ngakho konke engiyikho. Ubhuti wami uyiwele lami, ngeke ngize ngimlandele muntu. Kodwa Shukela ngeke ngikwazi ukuyenza ngingedwa le nto, ngiyahluleka. Ngiyaludinga usizo. Akusizi ukudaza inkani. Ngibona ukuthi ayithekho into engingayenza. Sawubona gogo. Yebo gogo, bengicela uze ekhaya. Siyakudinga. Yebo. Zolungisa. Uyazihambela nje. Hayibo. Umisa mama abadala abaphuca imali. Hayibo. Kuyiqiniso. Nami izolo ungivimbile. Wangifuna yonke imali ebenginayo ewuhlweza wayithatha, asiphephile. Shuthi nithini imphakathi? Shuthi iyona mpilo efanele siyiphile le? Asithi mzala phela kulo. Shuthi akaphilile kahle ekhanda. Wo mphakathi wakithi, wo. Aniboni ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi siyagagamela. Sigagamela ini? Kumele zabulala umuntu. Uyameseka kusho ukuthi makunjalo. Uyameseka lo mfana. Ivele amaphilisi sisidumazile. Amdedele kanjani emva kokuthi ayenze yonke lento lapha kakadakadunusi. Lapho siyabulala bulala khona inqwaba yabantu lapho. Asiyeni kuyena man. Asambe. Hawu, asiyeni kuyena. Hawu. Anele! Anele usheshe mfethu. Sengiyeza. Hawu mfethu yazi ukhehla bengilindile la ngaphandle. Sipho ngiyeza. Hayi wena mfethu yazi. Hayibo. Hayibo. Ngiyaphuphana. Hayibo. Wena ingenile baba. Wesipho. Dala ingene lapho kwani? Ingenile. Ingenile dala ingenile. Kake. Ingenile. Mama. Mama. Hawe. Hayi angiyazi ke lento. Hayibo. Ha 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 ha. Yey, wema ma. Sifuna ukusho ukuthi nje siyabonga. Siyabonga mama. Kodwa ma eyami iyashoda. Ishoda? Ishoda imali? Iyashoda iphelele. Anele. Uyawazi ama-bank charges wena? Uhlala phi la? I-bridge leli? Nigeza phi nini? Kuphi? Ugesi kaba? Phatha amafoni, i-Wi-Fi ba? Yebo. Mama manje utshela ukuthi lezi zinto abalayo uchaza ukuthi usikhokhisa irenti for zona. Irenti? Noma yini anginamsebenzi nalokho mina. Esinenitheni ufuna imali yenu? Nganinika. Ngizani noma nike nifuna abantu bami? Hambani niyoshopha. Nithenge i-dick sweetie, thenge o-popcorn. Anginamsebenzi nalokho mina. Ngiyakuzwa mina Thembi mntanami, kodwa mina ngithi cha. Ukuthatha impela umntwana la ekhaya simuse esibhedlela seyinhlanya. Seyinhlanya pho mntanami. Ngeke kulunge. Gogo Nkosi yami ayikho into engazanywanga manje. Sekufika ngihluleka khona noma isekho into engayenza ngaphandle kwale. Kodwa kuyomfaka lapha Thembi. Ngeke kumsiza. Yazi abantu abaningi ukuthi meke baya lapha ababuyi bekahle. Anti kumele senze njani? Kosisiza ngani kumgumala endlini usabela? Kosisiza ngani phela siyabona ukuthi isimo sakhe asibe ngcono kunalokho usuku nosuku siyabhebhetheka. Siyambona ukuthi siyaxakeka. Nalento yokukhozini ayisizi ngalutho kunalokho isibizela amaqola nje. Komele ngempela sithathe isinyathelo. Ngoba sho phela masingenzi lutho usabela uzogcina eboshwa udilikajele. Noma limaze umuntu kakhulu kunalokho asekwenzile. Futhi kwazi bakwenze okubi kakhulu kunalokho kavela ilimaze yena akagcine sesilahlekela. Basisi. Hawu. Yini? Anti. Khokho nifika nini? Hawu kona ungitsheli ngani? Hayibo. Hlala phansi. Ogxuma ogxuma nje yini inkinga? Ukahle. Wele kuzomele sesibhedlela. Sibhedlela. Yini masisi ukahle? Uyagula? Angitshela ukuthi umithi Thembi. Ngiyabuza phela indaba ukuthi Liba lentela ngaphandle. Yithi khosi shadi. Ngizala noxolo. Kunjani manje? Oh, eu vou fazer o folhão. Eu vou fazer. Vou fazer, vou fazer. Vou fazer, vou fazer. Vou fazer, vou fazer. Yini manje la? Asizwe ngabo la. Hayibo. Tsheleni, tsheleni. Wo, wo. Ningobani vele nini? Nizothula. Mama, nizothula. Emzini kaGumede nifika niyayikhala nihlomile. Nize yofuna ingane kaGumede. Cela gogo. Asizokhuluma la. Sifuna usabelo. Ubani othe uzokhuluma wena? Thina sikhathele thina ukuphila ngokusaba la endaweni ngenxa yomuntu ayedwa ngisabelo. Hey, wow. Udle ini kabani? Usabelo. Hayi, yabuza. Awazi ukuthi ushayela wasangena gulukuqu phakathi kodwa kudunusa. Ilento yokushayela budendleku. Cishe ubulala abantu nomgulukudu lo. Uyavikela. Okahle wena, okahle, okahle. Ungenaphi wena? Babhensini, okhulumela nabantu lapha. Uyayibona lento iyaphuma esandleni, abantu baphethe ikhali la. Wena mdala, wena induna yendawo. Hey, akanthuni. Balaleleni ngoba lezi ingane fanele umqondo yaze bonile. Ziyacanga ukuthi yonke into isetshenzwa ngemali lapha. Wena kubani? Wena kubani? Wena kubani? Wo, wo, wo. Kuzwakele futhi sekwanele hlisani imimoya.